Í motorsport þætti helgarinnar munum við fylgjast með þriðju og fjórðu umferð Íslandsmeistaramótsins í torfæru. Ekki missa af gríðarlegum tilþrifum og hörku spennu í næsta þætti af motorsporti. Verið velkominn í AB Varhluti. Okkar markmið að gera betur. Komdu í AB Varhluti. AB Varhlutir. Þinn hagur í bílavarhlutum land allt.